Nos ta akinan awe mainta na Pos Chikito den un momento hopi bunita pa locual cu ta ya na veld di Unistars. Ta algun luna atras cu hunto cu AVB, Lotto pa Deporte y famia di Unistars nos a haci anuncio di e FIFA Arena Project pa Aruba. Aña pasa nos a wordo acerca dor di FIFA por medio di AVB Ku Aruba tin e potensialnan pa haya un proyekto ku nan ta inisiá kuné den region, pa lokual ku ta instalashon di e mini turfnan na diferente klupnan deportivo di futbòl. Mas ku klaro, nos a hiba kombersashonnan i diálogonan di biaha ku e interes grandi ku Aruba tin pa desaroyá i invertí den deporte, pero mas ku tur kos den e deporte futbolístiko tambe, konsiderando ku esaki ta un di e deportenan mas praktiká na nos pais i spesialmente pa e futuro di nos muchanan. Ya caba, awe nos ta para ariba oficialmente e dia di groundbreaking di e proyecto aki. Nos ta sumamente contento, e materialnan tambe ya caba a yega Aruba un siman y mei atras. FIFA a deliver tur lo necesario y di biaha e trabounan a cuminsa. Bou di coordinacion di Ministerio, mas cu claro den cooperacion cu Lotto y tambe cu AVB, den e caso aki e famia di Unistars, awe nos ta oficialisa E momento cu oficialmente lo inicia cu e proyecto, den e caso aki nos lo wak den e komende 2 pa 3 simannan e fundeshi lo keda cla y instalacion di biaha lo tuma lugar y den menos cu 5 pa 6 siman nos lo tin oficialmente e prome FIFA Arena Mini Turf na Aruba. Pasobra Aruba ta wordo reconoci como un parte strategico di FIFA, pero tambe cu nos ta haya mas oportunidad. No ta desconoci cu na momento aki FIFA ta invirtiendo na Aruba den diferente clubnan caba, pa locual cu ta e veldnan grandi. Nos tin en total 7 veld cu lo wordo instala, pero FIFA tambe ta comprende e situacion na Aruba, cu nos tin hopi clubnan cu necesidadnan tambe y kisas ainda nos no ta zover pa tin e veldnan grandi na tur e clubnan, pero den e caso aki nan a ofrece nos pa nos ta partner den e proyecto aki. Nos ta papia di un mini turf di un grandura, si mi no ta equivoca, di 22 pa 42 meter grandi, cual ta uno relativamente grandi y ta den standaard nan reconoci di tur locual cu FIFA ta pidi, y nos ta cumpliendo cu esaki y nos ta spera cu nos por cera e ronda di e prome dosnan cu nos ta bay instala den e simannan venidero exitosamente, pa asina tambe nos por continua cu mas proyecto, pasobra FIFA ta laga e porta habri. Despues di e instalacion di e prome dosnan aki, nan ta abierto pa sigui continua pa wak si nos por explora pa un siguiente fase unda cu otro dos club mas lo por ricibi esaki. Como presidente di SV Unistars, nos ta super contento, personalmente hopi contento mes, ya, despues di 40 aña cu nos a wordo funda, toch nos infrastructura di veld, tereno, club, haya ya, un upgrade, y esaki ta un mini turf. E muchanan ta super contento, excited pa e cla, pa nos cuminsa train riba dje, hasta e grandinan ke train weekend caba riba dje mainta, dus e ta bay ta, ya, yuda nos, yuda e guynan grandi, pero tambe sigur e focus riba e muchanan di SV Unistars, pero tambe di e bario. Cu ya, e ta bay ta un upgrade, nan ta wak esaki, nan ta haya mas smaak pa join nos club y mi ta kere nos ta, ya, invita nan tambe pa cuminsa yega veld, mane e mini turf keda cla, nan tambe por join nos, ya, riba un veld bunita cu nos a wak e portretnan, pero un dia nos ta bay wak, ya, di berdad na SV Unistars, Pos Chiquito, Aruba, ya. Un biaha mas nos ta super contento, e miembronan di directiva, e muchanan y sigur sigur famia y e bario. Sigur, sigur pa mi como presidente di Arubaanse Voetbal Bond esaki ta un momento historico. Manera e proyecto aki ta algo cu a cuminsa eigenlijk ya na 2024, momento cu e presidente di FIFA e tempo ey a anuncia cu e lo desea di bin cu un proyecto di 1000 mini turf rond e mundo. Nos no a para keto, nos a reacciona di biaha. Mi ta kere probablemente e prome federacion cu a bula den di biaha cu nos kier e proyecto ey, mirando e necesidad grandi cu tin pa mehora infrastructura di futbol akinan na Aruba. Nos a keda hopi contento for di aña pasa caba cu a considera Aruba tambe como un dje paisnan como piloto pa e proyecto aki. Pa nos sigur sigur esey ta algo hopi grandi, so esey lo yuda nos sigui yuda nos clubnan miembro, vooral esnan cu ta traha cu e parti huvenil. Y nos tin cu bisa cu mi ta hopi agradecido tambe cu momento cu e minister. a huramentá komo minister, mi ta kere probablemente a nos ta si ni mei ora despues el a haña e promé karta di AVB kaba ku nos ta mester di ayuda di gobièrnu i tambe di Lotto ku tambe a a komprondé i sa e nesesidat aki i a kere den e proyekto aki i den reunionnan ku nos tabatin ku FIFA huntu ku Lotto i tambe ku minister. FIFA mira e seriedat, el a mira e nesesidat tambe. Nos sa ku e proseso tin algun proseso mester a tene kuenta kuné pa nan kana, pero awor kinan ku tur esei a pasa, ku tur e material ta na Aruba kaba i nos hopi kontento ku e trabou a kuminsá tambe, ègt nos por mira e kinan awe, mi por bisa nos ta hopi kontento, nos ta hopi orguyoso i mi ta kere pronto nos lo ta kinan bèk ku boso tambe tur komo invitado un biaha mas pa nos sa hasi e promé saki dje bala riba e vèlt nobo ku Unistars meresé di haya.